Kisah kawan ulun, orang di kampung tu entah macam mana buhaya masuk ke sungai. Orang merasa terganggu. Kada kawa beingunan itik lagi. Bila itik bakunyung, cap sambar buhaya. Anaknya behira, sambar buhaya, rungkang buritnya sebelah. Ujar orang kampung kada kawa nih. Kita harus minta bantu dengan orang nang hibat mausir buhaya. Datangan ka rumah pembakal. Jar urang banyak, "Pak Pembakal, cuba tulung pian. Kaya apa kita nih supaya aman di kampung nih? Buhaya tu ganas banar, kada magan taulur batis sambarnya. Kaya apa?" Ujar kapala desa, "Aman, isuk kumpulkan haja masyarakat, bakumpul di tepi sungai tu rami-rami." Sakalinya kapala desa tadi mamanggil urang nang jaga-jagau dari kampung, mana-mana dikumpulakan, muat buat sayumbara. Siapa nang sanggup mausir buhaya dapat hadiah duit 5 juta rupiah. Lalu sudah sampai, bakumpul, jar urang jaga, jar kapala desa, "Pahamlah pian, apa sebabnya ulun memanggil pian?" "Kada," ujar urang jagau, "tu di sungai ada buhaya. Buhaya tu ganas, siapa yang sanggup manajuni mausir, dapat maka hadiah 5 juta rupiah." Jagau tadi mendengar duit 5 juta, maka bahari banyak, semangatlah handak tajun. Sakalinya beparaklah di pinggir sungai, maitihi buhaya, melangak buhaya. Sakalinya pilit-pilit mata buhaya maitihi, kaya pinandu lawas. Pikir buhaya, "Tajun ikam mun wani, mun aku sambar," jar buhaya. Wis, jar urang jagau, jagau, jagau jua ngini. Oh, urang mantar nyawa baik peraya ha, jar urang jagau. Lalu urang jagau mangambil siasat, cucuba hulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, zuriyahnya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, beserta tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Kepala Desa, beserta tokoh-tokoh masyarakat, hadir bersama kita Bapak Muhammad Alfian Mawardi, beserta orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Orang yang mula-mula mengadakan, menerbitkan peringatan kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut di dalam kitab Syamsul Hidayah adalah seorang raja yang soleh dan sugih. Beliau mengumpulkan masyarakatnya, menghadirkan para alim ulama, menyiapkan kepala kambing bepanggang 5.000 biji. Kita kada sanggup mengaku bedahulu. Jangankan kepala kambing, kepala iwak haruan ja kada sanggup. Paling kepala hundang papai bisa ai. Tapi wajar haja sidin mana raja, mana soleh, mana sugih. Ada semunyaan awan sidin. Kemudian menghabiskan hayam 10.000 ikung, menghabiskan kuda 100 ikung, menyiapkan piring kuih 100.000 buah, karena makanan yang dibacakan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kalau dimakan inya bergerak-gerak memintakan ampun kepada Allah kepada kita nang memakannya. Apabila ada banyu nang tadi dibagi-bagi tadi, itu dibacakan tadi cerita kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah turunkan 1000 cahaya, 1000 nur turun. Itu menurut perkataan Imam Fakhruddin Ar-Razi. Ngarannya sama awan ulun, cuman hujung yang agak berbeda sedikit. Sidin Fakhruddin Ar-Razi, kalau ulun Fakhruddin Al-Afghani. Yang bangsa Afgan katanya. Maka itu beliau menyiapkan piring kuih makanan 100.000 buah. Kemudian menghabiskan duit 300.000 dinar untuk menerbitkan peringatan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena besar harapan kita, kalau kita mengagungkan kelahiran Nabi, besar harapan apa yang diucapkan oleh sahabat Ali karamallahu wajhah. Ujar sidin, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman." Yang kedua, "Wa yadkhulul jannata bighairi hisab." Ujar sahabat Ali, barang siapa yang mengagungkan akan kelahiran Nabi dan dia mereka menjadi sebab hari ini dibacakan cerita tentang kelahiran Nabi, maka ada dua keistimewaan yang besar kita harapkan. Pertama, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Dia tidak akan keluar dari alam dunia, kada meninggal dunia kecuali dalam keadaan beriman, artinya husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Yang kedua, keutamaan yang kita harapkan, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Masuk surga tanpa hisab. Kita ni kalau handak masuk surga liwat jalur hisab, tipis harapan. Maka kita handak liwat jalur khusus. Kalau jalur hisab berat kita, dusa banyak, amal sedikitannya. Tulak yasinan seminggu sekali, bulik pahalanya habis taburirit di simpang jalan, karena bulik manyambati urang terus. Kata kiai yang dari Jawa Timur semalam, orang nang suka menyambati aib orang kebanyakannya lalakian, tapi kada berataan. Cuman kebanyakannya lalakian. Kalau perempuan dasar sudahnya. Ujar sidin, bukan ulun, ulun nyampaikan cuman. Kita ai nang menilai bujur apa kada. Amun kita jalur hisab tipis, tapi kita handak dapat jalur khusus, apa dia? Agungkan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita merasa nyaman berkumpul di sini karena lain tidak kita niat mengagungkan Rasulullah. Kita merasa parak dengan Rasulullah. Kita merasa dekat dengan Rasulullah. Kita meletakkan di dalam hati kita hanya ada Rasulullah bersama Allah. Kalau kita sudah mencintai Allah dan mencintai Rasulnya, maka cakap kita kada menyimpang dari tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pergaulan kita tidak akan menyimpang dari tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ini orangnya hebat. Sidin tu kada mau bapandir kecuali bawudu. Sidin kada mau menyambung cerita yang kada baik tentang orang lain. Kenapa? Sebab karena cerita nang kada baik tentang orang lain belum tentu bujur. Apalagi yang membawa cerita itu orangnya kada katuju, kada suka awan orang tu, makin berbahaya. Kata Imam Syafi'i, sehebat apapun kita, pasti ada orang kada suka awan kita. Padahal Imam Syafi'i itu kurang apa. Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Imam Syafi'i tidak ada yang didengar kecuali hafal. Beliau cerdas, masih ada orang kada katuju. Kita ni pulang am nang kada cerdas, nang kada secerdas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mamaham Al-Quran nyaman sidin. Betengkuluk sidin 5 menit haja lamanya habis kelihatan sebigian Al-Quran. Karena sidin hafal Al-Quran. Kita jangankan mamaham Al-Quran, mamahamkan teka-teki haja banyak luput. Ulun ditakuni urang, "Kanapa guru," jar, "iwak haruan tuh bila makan menyambar? Bila kita unjuni cuk ja menyambar. Kenapa?" Bingung ulun. Rupanya karena iwak haruan kada betangan. Jakanya betangan menjamba, bujur jua. Betemu ulun dengan Guru Udin Samarinda di penginapan di Banjarbaru. Sidin betanya, "Kenapa sapi maka beliuran?" Bingung ulun. Kada kawa jawab. Jar santri, "Kebanyakan makan rumput." "Kada," jar sidin. "Kenapa sapi beliuran?" "Karena sapi kada bisa beludah." Kalau inya bisa beludah, kaya pang beliuran? Kita kada cerdas. Ada teka-teki, guru bekisah. "Anak hayam ulun ada 10. Yang ulun tanya, kalau lapas lima berapa?" Orang menjawab, "Lima, guru ai." Kata guru, "Kada, anam." "Ai, di mana datang seikungnya, guru? Maka hayam pian 10, lapas lima, maka anam." "Mamanya luku, guru ai, jar, termasuk ka situ." "Kada," jar guru, "bujur ai, guru ni salah hitung," jar. Manyalahakan paguruan. Awak nang kada cerdas. "Coba dengarakan," jar sidin, "ulun bepandir. Ulun kan bepandir, hayam ulun ada 10, selesai. Yang ulun tanya, kalau lapas lima berapa? Bukan hayam. Lapas lima berapa? Ya anam. Lapas anam, tujuh. Lapas tujuh, lapan. Lapas lapan, sembilan." Nah, awak nang kada cerdas. Makanya kita ni kadang suka menyalahkan orang karena kita tidak secerdas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i haja ada orang nang kada suka. Apalagi biar nang Imam Anjir Pal 23 nih. Makin ai mun orang ada kada suka, biasalah, enjoy saja. Imam Syafi'i aja ada nang kada katuju. Orang tu lah kalau sudah kada katuju, kaya apa aja baiknya tetap salah di mata orang nang kada katujuan kita. Walau baik ha. Orang ni kada katujuan RT itu. Jalan belubang di sana sini, baharunum, RT kada perhatian. Ditapali din bagus mencerunung baaspal, ternyata aja biasa RT cari perhatian. Salah jua. Pijakan belubang kada perhatian, ditampali cari perhatian. Orang tu kada katuju dengan penceramah. Terlambat datang baharunum, yat, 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 lambatnya datang, mentang-mentang laris, terlambat terus. Sakalinya lakas pulang datang, kaya ulun tadi, lakas datang, yat, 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 yat. Orang belum lagi apaan, gegelubut orang besisiap, tersalah belum makan, toto, toto, toto aja. Ada salah yang nyambat ulun di ujung tu. Ulun tadi maka lakas karena ulun dari Pal 23. Ni Pal 11 lah. Nah, Pal 23 tadi. Jadi handak ke mana ulun? Daripada begana di masigit, bagus menokoi nang ada makanannya. Kita transparan saja, jujur aja. Cuman kadang orang bisa bersurak, lakasnya datang jua orang belum apaan, gegelubut orang besisiap. Belum lagi pada tata, salah jua. Makanya kita ni kadang-kadang kalau mendengar cerita nang kada baik jangan pati langsung ditalan. Ada kawan ulun becerita, ada orang Banjar liwat di kampung orang Jawa, ada pengantinan. Jar orang Banjar, "Sopo sing manten, Mbak?" Jar orang Jawa, "Boten ngertos." Artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin tu Botun Ngertos. Viral lah cerita di mana-mana ada pengantin namanya Boten Ngertos. Sakalinya minggu hadapan lalu pulang di tempat nang sama. Ada orang kematian, orang Banjar betakun pulang, "Sopo sing mati, Kang?" Jar orang Jawa, "Boten ngertos." "Umai lih, Kang," jar, "marasnya, hanyar seminggu imbah kawin sudah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo kali, Kang." Timbul fitnah. Kenapa? Karena di antara kita ada nang suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Imam Abu Hanifah kada mau. Apa jar sidin? Penyebab-penyebab yang dikhawatirkan mati kada husnul khatimah. Satu jar sidin, karena kada bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita ni bersyukur haja dapat nikmat iman. Orang baiman kada usah susah hati. Kenapa? Karena kita percaya apa nang terjadi itu sudah kehendak Allah. Kita, batas kita cuman berdoa, berusaha, bekerja, selebihnya itu hak Allah. Handak mengabulkan, handak tidak, handak memberi, handak kada, itu Allah yang menentukan. Apa nang terjadi, kita kada usah susah hati. Kalau itu memang rezeki kita, ambat kita, sehebat apapun kita, dak ada yang dapat menambus pagar takdir Allah, dak ada. Sehebat apapun orang kada bisa lari dari takdir Allah. Ada kisah orang bahari. Orang bahari ni kadang bisa meramal nasib orang, menerawang nasib orang nang akan datang, sepalih batul, tapi banyak luput lah. Jar nang tukang terawang, anak pian ni ada ciri-ciri mati disambar buhaya. Takutan ai mama abahnya kaluku bujur ni ramalan urang nih. Akhirnya dah handak lagi badiam di tempat nang ada sungai, termasuk Pal 11 nih. Parak banar pinggir sungai. Tuh, hati-hati nang duduk pinggir sungai, lo mencabau gugur ke bawah. Akhirnya pindahan ke pegunungan. Rumah nang di pinggir sungai dijual supaya jangan disambar buhaya. Rupanya ganal, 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 ganal bisa begawi. Manggini abahnya ke kabun, manggini abahnya ke sawah, umpat mencangkul tanah, cangkul-cangkul, tecangkul batis, luka, infeksi, benanah, buruk, buruk, mati. Setelah diselidiki kenapa sebabnya, rupanya cangkulnya cap buhaya. Nah, lapas buhaya laut, buhaya darat nyambar. Makanya kalau nukar cangkul, cap hayam haja. Jadi bilanya mamatuk kada mamati. Kalau buhaya bisa mamati, takdir. Kada kawa mahindar. Tapi kalau itu rezeki kita, kaya apa haja dikahandaki kakada tetap dapat. Ada kisah kawan ulun, orang di kampung tu entah macam mana buhaya masuk ke sungai. Orang merasa terganggu. Kada kawa beingunan itik lagi. Bila itik bakunyung, cap sambar buhaya. Anaknya behira, sambar buhaya, rungkang buritnya sebelah. Jadi orang kampung kada kawa nih. Kita harus minta bantu dengan orang nang hibat mausir buhaya. Datangan ka rumah pembakal. Jar urang banyak, "Pak Pembakal, cuba tulung pian. Kaya apa kita nih supaya aman di kampung nih? Buhaya tu ganas banar, kada magan taulur batis sambarnya. Kaya apa?" Ujar kapala desa, "Aman, isuk kumpulkan haja masyarakat, bakumpul di tepi sungai tu rami-rami." Sakalinya kapala desa tadi mamanggil urang nang jaga jagau dari kampung, mana-mana dikumpulakan, muat buat sayumbara. Siapa nang sanggup mausir buhaya dapat hadiah duit 5 juta rupiah. Lalu sudah sampai, bakumpul, jar urang jaga, jar kapala desa, "Pahamlah pian, apa sebabnya ulun memanggil pian?" "Kada," ujar urang jagau, "tu di sungai ada buhaya. Buhaya tu ganas, siapa yang sanggup manajuni mausir, dapat maka hadiah 5 juta rupiah." Jagau tadi mendengar duit 5 juta, maka bahari banyak, semangatlah handak tajun. Sakalinya beparaklah di pinggir sungai, maitihi buhaya, melangak buhaya. Sakalinya pilit-pilit mata buhaya maitihi, kaya pinandu lawas. Pikir buhaya, "Tajun ikam mun wani, mun aku sambar," jar buhaya. Wis, jar urang jagau, jagau, jagau jua ngini. Oh, urang mantar nyawa baik peraya ha, jar urang jagau. Lalu urang jagau mangambil siasat, cucuba hulu. Diuumbai, ambil buah nyiur, lapau timbai. Jauh pada inya, cup, sakali manyambar jua sampai. Padahal kan intang muntungnya kada manimbai. Mancuba-cuba hulu. Timbai, cup, tup, jua manyambar. Rabit nyiur tu kana ukangnya. Bih, jar urang jagau. Gila ngini. Nyiur haja rabit, apalagi timpaha, rakai dibantainya. Akhirnya dudukan urang nang jaga-jagau tadi. Dikira masyarakat handak manajuni, padahal bapikir kaya apa caranya supaya bulikan. Cuman handak badahulu bulik kana ulu-ulu kakanakan kena, ye urang jagau pangecut, supan lah. Jatuh martabat. Pokoknya kalau sudah bagalar jagau, pantang mundur ke belakang. Cuman kada handak bulik badahulu. Ungkung-ungkungan, buhaya mahadang, awas jaka buhaya. Tajun cuba. Kada kusambar aja buhaya. Sakalinya tamacam mana kada mancabau tajun, pas kana belakang buhaya. Takajut buhaya, waduh jar buhaya. Jagau urang ni sanggup manjajak belakang ku. Akhirnya buhaya bukah tanpa perlawanan. Bukahnya bukan takutan, takajut. Jagau berarti urang inya buhaya. Dari atas bisa kana belakang menarajang. Ini kada sembarang urang ja buhaya ngini. Kada usah dihadangi, bukah buhaya. Naik ke atas urang rami batapuk tangan. Hebat jua urang. Ada urang jagau nang sanggup mausir buhaya. Sakali tinjak tanpa perlawanan, buhaya langsung bukah. Sakali sarik sidin, "Mananya?" ujar sidin. Jar urang, "Sabar hulu. Yang megang duit kapala desa." "Mananya?" ujar. "Hitung hulu," jar urang. "Bukan duitnya ja, yang mendurung aku tadi mana orangnya?" Oh, rupanya dijurung orang, siapa bungul tajun ke bawah tu. Tapi karena takdir dapat duit 5 juta, tetap la mani'a lima a'taita. Ya Allah, tiada orang yang sanggup menghalangi apa nang handak Engkau beri sekalipun buhaya ganas kada sanggup menghalangi, tetap dapatnya. Tapi kalau memang kada rajaki kita, jadi harapan ulun sudah, walaupun dihadapi, mun kada rajaki kita ada can, ini nayat banyaknya pisang dihadapi. Ya kada rajaki kada tamakan. Panitia kada nyuruh makan, ya duit jua makan. Ulun sudah pas handak mengadakan haul akbar di Kuala Tungkal, Jambi. Kami sana setahun dua kali. Haul Akbar Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, 11 Rabiul Akhir. Kaina pulang Jamadil Akhir, ada pulang haul guru kami, pengasuh pondok pesantren pendiri pertama. Jadi, handak mencarikan rumah hagin istirahat para kiai dan habaib. Jadi ulun ditugaskan mambawa guru batiga, guru tuha badua, guru taanum pada ulun saikung. Ulun manyupir pakai motor Innova. Sakalinya tulak ka rumah urang sugih tadi, hasrat hati ulun makan di rumahnya, karena sudah malapor handak ka rumahnya. Makanya datang jam 11, kikira pas makan, sakalinya tulakan, sakalinya sampai ke situ, kada dibawa inya makan. Ulun balalambat ai kaluar, kaluku dibawa makan ka warung kah. Sakalinya kada jua, rupanya kita ni kada bulih mahara-harap. Bila mahara-harap, yukhayyab, kaina dikecewakan. Pada urang tu karap bawa makan, sakali maharap luput. Makanya kita kada bulih maharap, bila ada undangan urang bahaul, tulakan haja. Bila urang batahlil, kita batahlil. Bila urang badoa, baamin. Ada hidangan kaluar, makanan. Ada hidangan, bulikan. Bila dudi maundang, jangan tulakan. Kita ni kada bulih mahara-harap ni, nah ulun ni, nah tulak ceramah ni. Guru bapasan jangan mahara-harap. Makanya ulun kadada mahara-harap, kada amplop kada maharap ulun. Dibirii panitia, ulun ambil. Kada dibirii, ulun talipon calon bupati, ini mana amplop. Maka kada baamplop. Nyaman haja hidup tu, kada usah mahara-harap. Di dalam kitab Hikam, kalau kita mahara-harap, yukhayyab dan tamak yang dicela. Makanya ulun ngalih bangat di Tungkal, di kampung kami sana. Handak babilanja ulun agak ngalih, sampai ya ka Banjar nih. Masuk warung tu ngalih. Bila masuk warung handak bayar, sudah ada yang bayariakan. Jadi dapat nebak sudah, ni bakal kada bayar, lalu maharap, tamak. Masuk ka rumah makan, handak bayar, bayarkan urang. Tulak ka Jambi, urang di dalam patuhnya, pas makan, handak bayar, sudah biarkan urang. Kada tahu jua ulun siapa membayari. Semalam ulun di Buntok singgah di Simpang Tiga tuh, kan ada makanan ikan bakar-bakaran tuh, nyaman situ. Ada madu-madunya pulang. Banyak kami baanam makanan, handak dibayar, sudah biarkan urang. Bibinian pulang tuh bayari. Bunga-bungas urangnya. Tapi kada apa-apa, ulun gagah jua. Han, di Samarinda baru ni ulun masuk ke kafe. Kafe nang mantap tuh. Itu nama kafenya tuh 212. Kada bangaran warungnya, cuman ada mereknya 212. Naik ulun ke atas, mewah. Itu anak-anak muda nang katuju di situ. Jadi ulun ditakuni oleh pelayannya, "Minum apa, Guru?" jar. Bingung ulun. Nang disudurkan tu kadada tahunya ulun. Ulun biasanya masuk ka warung tu, mun kada teh manis, teh susu, mun kada kopi, mun kada jus mangga, jus pukat. Ini nang biasa dinginum ni kadadaan. Bingung ulun. Kenapa? Karena bahasanya tu kaya bahasa apa begitu. Minuman nang apa-apa ngarannya kada tahu. Bingung ulun. Minum apa, Guru? Jar ulun kaini haja nah, terserah pian haja. Handak maulahakan nang apa? Jangan, Guru ai, jar. Habis jar ulun, nang apa nang disambat kada tahunya. Sambat nang ini kalu banyu sumur nang kaluar. Ulahakannya, jaku, nang paling nyaman. Dihidangkanlah minuman kami. Sakalinya kada lawas makanan nang canggih-canggih tu kaluar. Tamasuk nasi, lauk, daging nang nyaman, nang renyah tu. Ma dikaluarakan banyak ai, jar ulun. Kami kadada memesan makanan ni, kenapa maka ada? Anu, jar, bos manalipon, suruh manyiapkan. Jar ulun di mana tahunya? Rupanya warungnya bakamera. Kalihatan bosnya, oh, Guru Afgan datang, taliponnya nang buahnya. Itulah ngalih jadi urang gagah ni, kamana haja urang pinandu. Masuk ka Martapura, makan sup Banjar, handak bayar kada mau jua. Di mana haja ulun makan selalu kada bayar. Ulun cubaakan ai semalam tuh masuk ka Martapura, masuk ka toko nang bajual berlian tuh. Jaku, kada bayar kah jua berlian nih, begitu. Ulun bahidangot ai, jar ulun, mana berlian nang paling bagus tapi paling murah. Kada ada, Guru ai, jar. Jar ulun babarang ai nang mana nah nang paling murah. Ni jar 4 juta setangah. Jar ulun kawa kah kurang? Harga pas, Guru ai. Mati ulun, jangankan handak kada bayar, kurang haja kada. Bulik ulun. Caka bangsa masuk ka toko berlian kada bayar, ulun dua kali sehari ka toko berlian. Cuman bayar. Sakalinya bulik, sakali bulik tadi, jar guru nang tatuha tadi, kita singgah dulu ka warung makanan. Lah ulun kan kada bawa duit banyak, ada sengaja handak makan di warung pang. Cuman karena guru mambawai, ayu ai masuk ka warung. Pikir hati cukup ai, ulun ada tabawa duit 280, jar ulun cukup ai nih. Sakalinya hanyar duduk, kawan nang sikung nalipon kawannya pulang, ayu ja ka sini kita makan bagabung. Nah, jar ulun batambah pulang saikung ini, jadi balima. Sakalinya bukan saikung, batiga nang datang. Tiga tambah ampat, tujuh. Wah, jar ulun musibah ganal ini. Bisa kada cukup duit mambayari. Kalau sempat kada cukup bayar makan, hah, orang segagah ulun kada cukup bayar duit makan, apa kata dunia? Jadi alah menjaga enmet jua sungguh begini. Akhirnya ulun sakali disurungkan hidangan, macam-macam nang kaluar. Ada hayam kampung nang hanyar basanga, panas masih. Ada hundang galah nang basatang. Ada pulang iwak nang manyabarang piring. Buntutnya seberang sana, kapalanya seberang sini. Itu kada kawa dikibit-kibit iwak urang tuh. Apabila dikibit sah 80 ribu dah. Ulun badoa, mudahan jar ulun kawan ulun kada baselira awan iwak nang manyabarang piring. Sakalinya hanyar barapa kali manyuap, cak ja ka situ tangan. Am jar ulun 80 ribu. Terpaksa ulun maimbangi lauk makan gulai jingkol. Kada wani ulun maambil iwak nang balum una tuh. Luku duit kada cukup. Jar kawan, kenapa maka kada makan iwak? Jar ulun kada, ulun suka bangat gulai jingkol nih. Pada mananahakan duit nih luku kada cukup. Sakalinya belum selesai datang pulang baampat, tapi ada anggota dewan satu. Sakalinya ulun bawa bagabung. Jar ulun makanan kita bagabung 11 orang. Habis makan ulun panggil pelayan. Jar ulun hitungakan. Jar nang anggota dewan, jangan guru ai jar. Jar ulun hitungakan, jangan jar. Kada apa jar ulun. Sakalinya dipanggil pelayan. Jangan hakun, jar sidin. Dalam hati ulun, siapa bungul mambayari ngini? Jelas dah duit kada cukup. Awak bagaya cuman tiga kali tiga sama dengan sembilan. Kaya tidak kaya, yang penting penampilan. Sakali kaluar, kaluar ulun dari situ, manyesal ulun. Caka tahu dibayariakan urang, siapa bungul makan jingkol. Handak ai jua. Nang ngaran kada rajaki, kita urang baiman pacaya haja ngintu. Amun rajaki kita kada kamana, amun kada rajaki kita balari kita mangajar kada dapat. Kahandak kita, kahandak kita. Kita ni baisi anak bungas banar. Sakali lahir anak urang yang bungas. Anak surang kur semangat. Rupa kaya sabut terandam 6 bulan. Maraha, kada usah sadih kita. Kenapa? Hidup bahagia bukan milik urang bungas. Banyak urang nang bininya bungas, lakinya bungas. Sakalinya masuk dalam berita di Indosiar, pernikahan di ambang pintu perpisahan. Padahal urangnya bungas. Kalau dibawa ke sia, Habib Zainal ni gin handak jua. Saking bungasnya, ha. Sayangannya bapisah inya. Sementara ada kawan ulun rupa pas-pasan, sampai ke mati kada bapisah. Kenapa? Nya takutan bapisah, bisa kada dapat lagi. Itu gin babaya payu. Bisa kada payu lagi. Maka kamana nang laki, ke situ nang bini. Tulakan ka laut mancari iwak, nang laki maingkul kalutok nah. Nang bini nah manimba banyu kalutok. Itu betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa sebab? Karena kalau bini ditinggal, siapa nimba banyu kelutuk? Aku tak bisa hidup jauh darimu. Jauh kelutuk 3 meter ha panjangnya. Makanya kebahagiaan bukan milik urang bungas. Lagian urang ni bungas belum tentu dapat laki gagah. Tapi ada urang bungas dapat laki gagah, urang gagah dapat bini bungas, contohnya ulun. Ulun ni bini ulun di rumah kaya Ayu Ting Ting bungas. Ulun kaya Afgan, ha, napa lagi kurangnya? Lagian Bu ai, orang beisi laki bungas kada menjamin lebih tentram hidup daripada beisi laki kada bungas. Kadang-kadang beisi laki bungas pian bisa jantungan. Hanyar dikuruhingi urang laki marangut seharian. Guring babalik balakang, digawil nang laki mahantam awan siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Coba kalau laki kada gagah, kada bungas, jangankan dikuruhingi urang, dipandiri urang gin kada sarik sidin. Maraha ah, uji sidin. Siapang nang handak, uji sidin. Aku gin talanjur narai, uji sidin. Lapang hati, kada sakit lalu. Nah, kalau laki bungas gagah, tulak di malam minggu imbah menerima HP, kada babilang siapa yang nelpon. Setelah menerima HP, boh, gembiranya seakan-akan dunia milik dia sendirian. Ambil baju hanyar, pakai parfum Casablanca, ambil kendaraan Nmax, tulak dengan penuh gembira. Ditakuni kemana, kada karuan menjawab. Ibu masih curiga, kemana inya? Maka di malam minggu pulang tuh, di malam nang ditunggu-tunggu, ada perjanjian betemu di bawah pohon jambu, tidak ada yang mengganggu. Sekalinya jam 1 kada bulik, bini masih gelisah. Telepon nomor HP-nya, nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, dimatiinya, di mana inya, dengan siapa inya, dan sedang apa inya. Maka kada maangkat di HP ini, maka HP kada aktif. Ambil cawan handak nginum, pacah, pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bininya mamigang cawan pacah, lakinya di luar, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suara Hati Istri. Nah. Coba kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 malam kada bulik, 2 hari kada bulik kada papa. Malaran aku kada humap, ujar sidin. Nang panting kiriman datang tarus. Jadi kita ni gagah kah kada kah, basyukur. Karena kita percaya ini sudah kehendak Allah. Kehendak kita. Kehendak kita. Kita ini jadi urang sugih, kehendak. Sakalinya nang sugih urang, maraha kada papa. Jadi urang sugih basyukur, jadi urang kada sugih nasib dah. Handak diapakan? Kecuali kita bercita-cita boleh aja. Tapi kita jangan sedih hati. Hidup harus selalu bersyukur, satu. Yang kedua, orang dikhawatirkan matinya kada husnul khatimah karena kada pernah takutan memikirkan mati dan setelah mati. Mestinya kita ni bapikir kaya apa kita ni sudah mati kena, kaya apa kita di alam kubur, kaya apa, kaya apa kita di padang mahsyar, dapat jua kah syafaat Nabi. Harapan kita maharap syafaat Nabi, maharap ridha Allah, tapi dapat apa kada harus ada merasa gelisah, ada merasa khawatir. Di dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita ingat mati, ukrima bisalasati asya, kaina dimuliakan Allah sebanyak tiga macam perkara. Pertama, ta'jilut taubah, bersegera kita memperbaiki diri. Tapi kalau lupa mati, at-taswif bit taubah, kaina manunda-nunda memperbaiki diri. Orang kalau menunda-nunda berbuat baik, alamat gagal. Kada usah jauh lah, ibu-ibu ni nah, dibawai urang, "Ayu Bu, kita tulak pengajian nah." Ujar ibu-ibu, "Kaina ai tahun dudi, mahadang ulun imbah beranak." Rupanya sidin batianan. Tahun dudi ingatakan urang pulang, "Bu, nah kita tulak pengajian. Pian janji kalau sudah imbah beranak." Apa jawabnya? "Bujur ai ja aku imbah beranak, tapi anak masih haloi. Kaina ai mahadang tahun dudi, mahadang anak ganal." Sudah anak ganal dikiau urang pulang, "Bu, nah kita tulak pengajian, pian janji bila anak ganal." Bujur ai jaku anak ganal, tapi aku batianan pulang jar sidin. Pabila tulak pangajian bawa batianan. Kita ni manurutakan sibuk, sibuk tarus ai. Makanya baamal tu jangan sisa, siapkan waktu hagin baamal, karena kita kada tahu kabila matinya. Kemudian yang kedua, orang kalau ingat mati tarkut apa, wal qanaatu, hidup qanaah. Orang qanaah tu jar tarkut tatallu'i ilal mafqud wal istighna bil maujud. Orang hidup qanaah itu kada malirik apa nang kada ada, mencukup apa nang sudah ada. Lihat kucing tuh. Kucing tuh apa nang ada itu makannya. Dijulungi iwak, makannya. Julungi kapala iwak haruan, makannya jua. Ujungnya suatu saat, kucing mahadang kapala iwak haruan masak sop. Sakalinya ampunnya jua kah ai, bapala bangat, taliwat bangat kapupurunan. Kapala haruan habis dikucupnya, tamasuk isa-isangnya makannya. Tinggal karungkungnya haja lagi, timbai ka higa, kucing manjamba, manyasah dua kali tajuramba. Han, kucing qanaah manarima apa nang dijulungi, dimakannya tulang tuh. Pada tulang nyaman saapa lah. Mun pian kada percaya, cubakan kina bulik nih, makan tulang ikan papuyu tuh. Mun kada katulangan, kucing dimakannya, imbah makan kucing baparak inya mengucapkan terima kasih, ngiau jar kucing. Terima kasih jarnya. Antara dua lah, mun kada ngiau, bebungulan. Bisa kada tahu di bahasanya. Jadi kapupurunan banget jar kucing, bungul banget ngini. Habis landirnya dimakani, dagingnya tinggal tulangnya, kada bakal jar kucing. Bungul, bisa haja tuh. Kita kada paham pang bahasa inya. Kenapa jar kucing tu maka menerima apa adanya? Karena kucing pernah bercita-cita handak jadi urang hibat, tabulik ka kucing pulang. Kucing ni bajalan papagian sampai tangah hari, handak naik ka gunung kada sampai-sampai. Sakalinya kada lawas mantipur burung tarabang dengan lajunya sampai ka gunung. Tapikir kucing, mak jar kucing, nyamannya jadi burung. Sakali batungkas tarabang sampai ka gunung. Ya Allah, jadikanlah aku burung. Karena kisah jadi, karena kalau kada jadi, kada jadi kisah ulun. Jadi harus jadi. Lalu kucing jadi burung, tarabang batungkas, sakali batungkas tarabang sampai ka gunung. Rupanya taliwat laju, tatumbur gunung, gugur tagulung. Mak jar kucing, kada nyaman ya Allah jadi burung, tatumbur gunung tagulung. Nyaman jadi gunung ha ya Allah, ditumbur kada bagarak. Coba ya Allah, jadikan ulun gunung haja ya Allah. Sakalinya dijadikan Allah gunung, sakalinya kana hujan labat, banjir, gunung lamas. Umai jar kucing, kada nyaman jadi gunung ya Allah, lamas dibantai banyu, nyaman jadi banyu ha maulah lamas surang. Jadikan ulun banyu ya Allah. Dijadikan Allah banyu, sakalinya papagian datang sapi, dua tiga langkah bajalan, tabahira, maka sapi sakali bahira samangkuk ada. Homa jar kucing, kada nyaman ya Allah jadi banyu kana hirai sapi, nyaman jadi sapi ha mahirai urang. Jadikan ulun sapi ya Allah. Jadikan Allah sapi, kana ikat gulu sampai ka hidung 16 kali wahin sahari. Ma jar kucing, kada nyaman jadi sapi kana ikat tali ya Allah. Nyaman jadi tali ha maikat gulu urang. Jadikan kami tali ya Allah. Dijadikan Allah tali, sakalinya malam-malam kana igut tikus. Ya Allah, kada nyaman jadi tali kana igut tikus ya Allah. Nyaman jadi tikus ha maigut urang. Jadikan kami tikus ya Allah. Jadikan Allah tikus, siang malam kana sasahi kucing. Ya Allah, jar kucing, bulikakan ha pulang, bulikakan ka kucing. Jadi kita ni handak jadi apakah, di manakah, yang penting hidup bersyukur, bertakwa habis. Allah menyuruh kita hidup ni dua haja. Pertama, jangan sedih hati. Nang kadua, sibukakan haja diri dengan amal ibadah. Bila maulid, sibukakan dengan pengajian. Merasa nyaman kita dalam pengajian semacam ini. Kenapa? Karena kita menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir di majlis ilmu. Nabi sangat suka karena ilmu adalah warisan yang ditinggalkan Nabi untuk kita umatnya. Karena ilmu bisa selamat amal. Kalau kada beilmu, amal kada selamat. Kada beilmu kaya pada selamat. Ada kisah urang sembahyang kada beilmu, imbah kawin tulak ke rumah mintuhaan. Dikira minantu, mintuha penyembahyang. Dikira mintuha, minantu penyembahyang. Pada sama pada kada menyembahyang. Tapi sangka baik. Subuh pertama badahuluan bangun. Minantu bangun badahulu ambil air wudu. Bawudu gin kada kaya urang, kaya mandi. Sakalinya azan inya. Begitu azan inya urang kada beilmu pang. Inya maambil dah buku di pasar tulisan Latin tuh. Ada kan panduan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kan dua kali tuh. Angkanya kan dua kali. Jadi bantainya Allahu Akbar, Allahu Akbar dua kali. Asyhadu an la ilaha illallah dua kali pulang. Waduh, jar mintuha, mantap minantuku nih. Bujur minantuku nih penyembahyang, sanggup menyingkat azan. Nah, lalu nang mintuha baancap-ancap maambil air wudu jua, kaya mandi jua, menggawil di belakang minantu, tanda ikut baimam. Minantu merasa mintuha ada di belakang, membaca Fatihah belagu habis-habisan. Mintuha kada mau kalah jua, baamin belagu jua. Asik belelaguan, sembahyang talimpua. Orang sembahyang dua rakaat, bantainya tiga. Akhirnya mintuha menggawil ka minantu, "Kenapa nak ikam maka sembahyang subuh tiga rakaat?" Jar minantu betakun, "Memangnya bah jar di kampung nih berapa pasaran sembahyang subuh?" "Abahnya dua jua." "Kenapa tiga?" "Oh, gampang ai bah aja. Karena subuh ini telanjur tiga, berarti subuh isuk kita sarakaat aja lagi bebungulan." Nah, makanya kita nih sudahlah sibukakan hadir di majlis taklim, karena ini bagian ibadah dan pahalanya kada kalah penting. Katanya lebih baik daripada pahala maantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Nah, kabila kita maantar jenazah ke 1000 orang, orang mati jarang, apalagi bediam di kampung. Di kampung cuma 20 orang ha orangnya. Mun hari-hari mati, 20 hari jua tutup kampung. Nah, beganti kampung arwah ngarannya. Makanya kita ni sudah nyamankan haja baibadah kepada Allah. Jangan sedih hati apa nang terjadi. Nang ketiga, terakhir, penyebab yang dikhawatirkan mati kada husnul khatimah karena suka mengalihi orang. Cakapnya menyakiti hati orang, perbuatannya mengalihi orang. Makanya kita ni hidup jangan mengalihi orang, jangan berbuat apa nang kada disukai orang, tapi berbuatlah apa nang disukainya, biar hidup ni tentram, damai, nyaman. Boleh praktikkan dalam rumah tangga, bini jangan berbuat apa nang kada disukai laki, laki jangan berbuat apa nang kada disukai bini, nyaman tu. Apa nang kada disukai laki, bini kada boleh membanding-banding laki seorang dengan laki tetangga, itu rawan panci terabang liwat lalungkang. Abahnya ni ja 5 tahun bakaluarga, jangankan manukar kendaraan Nmax, manukar kendaraan Rimax haja kada tatukar. Coba lihat laki Inor sebelah tu ja, hanyar setahun dua kali baganti kendaraan. Itu rawan panci terabang liwat lalungkang, tandang sidin. Kaitu jua, apa namanya, bini, apa laki, jangan berbuat apa nang kada disukai bini, apa nang kada disukai bini, laki kada bulih mamuji wanita lain di hadapan bini saurang. Kadang-kadang lalakian mamuji bini urang, aku ja melihat bini urang mabungas tali. Sakali bini surang titik banyu mata, wah, bari bangat jua. Orang kalau handak mamuji, puji haja bini surang, bilang awan bini kita, "Ding, ding, indahnya bulan tak seindah wajahmu." Padahal kadapnya minta ampun. Ini bini orang nang dipuji. Nah, berbuatlah apa nang disukainya. Bila bini handak batukar baju, tukarakan. Uma ustad ja banyak banget bajunya dah, dua lemari panuh maraha, tukarkan lemari sebuah lagi. Kada muat jua, suruh manitip di lemari tetangga sebelah sana tuh. Inya jua nang manukar, inya yang mamakai, inya membasuh maraha, jangan banyak komen. Tukarkan aja, inya handak galang, tukarakan, handak kalung, tukarakan, asal ada duitnya. Kaitu pulang ibu-ibu, napakah handak laki turuti. Laki handak minum kupi, ulahakan. Inya handak makan limping, limpingkan. Inya handak makan cincau, cincaukan. Inya handak kawin pulang, kawinakan. Ada kisah banyak ampih lagi. Orang handak bebini dua, tapi kada wani wan lak bini. Jadi sidin panjang akal, pura-pura garing. Basimbungkun pakai tapi, ada masuk di YouTube ulun ada. Arun, jar sidin. Kenapa? Jar nang bini, garing aku, jar sidin. Garing napa? Jar nang bini, garing pang, jar sidin. Ai, jar nang bini, biasa kada penggaringan, kenapa maka penggaringan wahini? Tahu, jar sidin. Kalau ku ada nazar haba ai kada dibayar. Hiih, jar sidin. Aku ada nazar semalam kada terbayar. Kenapa kada dibayari? Ujar nang bini. Aku kada wani wan ikam. Luku ikam sarik. Oma, jar nang bini. Apa nang kusarikakan? Kalau untuk kesembuhan abang, apa yang tak bisa kulakukan? Wah. Akhirnya bagamat bepadah, aku ada nazar ja handak babini dua. Jar nang bini, kanapa hanyar bepadah? Coba dari semalam bepadah, tinggal tunjuk handak yang mana. Wah, lakas sigar melapas ke tapi, menggagar menceluk baju. Jar nang bini, hadangi hulu, aku masakan parang panjang. Jar nang laki, untuk apa parang panjang? Aku sudah besurah jar sidin, amun handak bebini dua, tinggal tunjuk. Tunjukmu tatinggal. Waduh, jar nang laki, kalau telunjuk tatinggal, sakit aku. Jar nang bini, sakit telunjukmu yang tatinggal, tak sesakit aku yang kau tinggalkan. Itu ada di film Indosiar. Aku nonton jua. Rupanya nang laki ini panjang jua akal, sampai bini dua. Ungut-ungut duduk di muha lawang. Jar nang bini, apa pulang taungut nih, jar. Aku ni bingung, jar nang bini, jar nang laki. Aku ni sudah periksa ke paranormal, juduhku ni banyak. Ni sudah periksa, aku ni juduhku ni, takdirku ni bakal bebini dua. Han, bingung aku. Sementara takdirku bebini dua, sementara ikam kada hendak, kaya apa caranya? Bah, jar nang bini, aku gin bingung jua. Aku dah periksa dah ke paranormal, garisan tanganku ni jar sidin salah sedikit bisa membunuh laki. Itu jar nang laki kada jadi ai kawin, ayu ha. Ada ni jadi kayuh begamat. Ya sudah, kita nang penting cakap baik, perbuatan baik, biar kita selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah, wassa'adah, hidup rukun, hidup damai, meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersatu kita teguh, bercerai kita ya kawin lagi. Ini ada minyak arum, Habib Zainal membawa. Nah, nang di tangan ulun ni, ujar sidin, maharnya 10.000 rupiah. Bagi ada nang duit belebihan lagi, bagus ai menukari ambat Habib, insya Allah. Karena Nabi tu senang dengan minyak wangi, jadi kita menukar minyak wangi 10.000 rupiah ada di hadapan tuh punya beliau. Ulun menyampaikan, mudahan ada manfaatnya, minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.